Hallo Leute, wie geht's? Dia dhaoibh, bliain 2, tá súil agam go bhfuil sibh go maith. Inniu táimid ag féachaint ar Donnerstag, den 26. März agus ansin táimid ar Viel Spaß 2, leathanach 92, 93 und 94. So, beidh seo go han-sciobthaí inniu. Beidh sibh ag féachaint ar an Leseverständnis agus beidh sibh ag scríobh cúpla freagraí as Gearmáinis, 1, 2, 3. Ansin beidh muid ag féachaint ar píosa Landeskunde von der Jugendtreff agus ina dhiaidh sin beidh sibh ag léamh tríd an alt seo faoin Jugendtreff agus beidh sibh ag freagairt na ceisteanna sin as an Microsoft Form seo. So cúpla fíor nó bréagach agus ansin caithfidh tú cúpla dóibh siúd á roghnú. So sin an sprioc d'inniu más féidir libh é sin a dhéanamh. So dtús báire wir sind auf Seite 92, so 92, und wir haben Aussagen zum Thema Lieblingstreffpunkte. So cheana féin bhí muid ag féachaint ar an briathar treffen agus cad is brí leis arís? 3, 2, 1, no, mícheart, sin bualadh le chéile. So ein Treffpunkt sin áit a buaileann tú le daoine. So, seo an Aussagen zum Thema. So, seo na, na, na torthaí don ábhar. Die Lieblingstreffpunkte. So, von 100 Jugendlichen zwischen 14 und 18 Jahren. So, 100 daoine óga idir 14 und 18. So, tá fir tar éis rá im Kino. So, is maith leo bualadh lena cairde im Kino. Níl mé ag aistriú é sin mar tá fhios agaibh an focal sin. Im Eiscafé, Wir haben hier sechs, sechs Personen. So tá sin ar eolas agaibh. Ansin wir haben beim Sport 37, so sin daoine gur mhaith leo spórt. Beim Shoppen, sin 26, so sin an méid beim Shoppen. Im Park oder im Skaterpark 18. Agus an ceann deiridh, agus seo an focal nua d'inniu, im Jugendhaus, sin neun. So, tá an focal Jugendhaus nua dúinn. Tá gach ceann eile feicthe againn cheana féin. So, má bhogamar ar aghaidh, tá cúpla ceisteanna againn. So, ceist 1, Wo treffen sich die Jugendlichen am liebsten? So, caithfidh tú an ceist seo a fhreagairt as Gearmáinis! So, auf Deutsch bitte! So, cá bhfuil an áit is, nó ní cá bhfuil an áit, céard é an áit is fearr dóibh chun bualadh le chéile? So, féach ar an graf agus ansin freagair an ceist sin as Gearmáinis. So, wo treffen sich die Jugendlichen? Sin, die Jugendlichen treffen sich am liebsten agus an frása ansin. So, scríobh é sin anois le bhur dtoil. Ok, agus sin déanta. Nummer zwei, Gehen mehr Jugendlichen shoppen oder ins Kino? So mehr, das ist níos mó. Shoppen oder ins Kino? So caithfidh tú an ceist sin a fhreagairt. So, mehr Jugendliche gehen agus an freagra. Gehen shoppen oder gehen ins Kino? So déan é sin anois. Agus fáilte ar ais chugam. Nummer drei, Welcher Prozentsatz der Jugendlichen trifft sich gern im Park? So, caithfidh tú an faoin gcéad, nó an céatadán, á scríobh, auf Deutsch, arís. So, you know, zwanzig Prozent der Jugendlichen trifft sich gern im Park und so weiter und so weiter. So, déan é sin anois. Agus nuair atá tú críochnaithe leis sin, Und du, wo triffst du dich mit deinen Freunden oder Freundinnen? So caithfidh tú do freagra, do fhreagra don cheist sin á scríobh anois, más féidir libh, le bhur dtoil. Ok, so le sin déanta, caithfidh muid píosa Landeskunde a dhéanamh, so der Jugendtreff. So Landeskunde, sin eolas ón tsochaí nó ón phobal Gearmáinise. So, hier haben wir, Ein Jugendtreff ist ein Ort, zum Beispiel Jugendzentrum, wo sich Jugendliche treffen können. So, Jugendtreff, áit bualadh le chéile. Sin áit gur féidir le daoine óige, sin na daoine óige, bualadh le chéile, cosúil leis an club nó ionad óige. Manchmal heißt es auch Jugendcafé, Jugendclub oder Jugendhaus, Juha. Uaireanta glaonn siad Jugendcafé air, Jugendclub air oder Jugendhaus air. Ach athraíonn sé sin ag brath ar an duine. Es ist ein Haus der offenen Tür, wo sich Jugendliche aus alle Gesellschaftsschichten treffen können und die Möglichkeit haben, neue Freunde zu finden. So, sin teach le doras ar oscailt, áit gur féidir le daoine óige ó gach cuid den tsochaí bualadh le chéile leis na féidireachtaí céanna agus cairde nua a aimsiú. So, níl an leithéid de sin againn in Éire i ndáiríre. Seo áit i ngach ceantar gur féidir le daoine óige dul agus bualadh le chéile chun suí síos agus rudaí a phlé, cluichí a imirt agus nach bhfuil éinne ag caitheamh amach iad as an ionad nó an áit. So, is díreach áit gur féidir leo a scíth a ligint le chéile. So, an dara píosa, Im Jugendtreff kann man zum Beispiel Billard oder Tischfußball spielen, Musik hören, mit Betreuern planen, etwas zu backen, Karten und Spielen spielen und manchmal werden kleine Feste organisiert. So, nílim ag aistriú é sin, tá sin éasca. Uaireanta is féidir leat féile nó cóisir beag a eagrú. Im Jugendtreff können die Jugendlichen auch gemeinsam ihre Hausaufgaben machen. Anseo is féidir leo le chéile an obair bhaile a dhéanamh. So tá cabhair nó tacaíocht ansin don obair bhaile. Es ist auch ein Ort für junge Menschen, die sich ausgegrenzt fühlen. Now, Grenzen! Sin suimiúil. Sin an teorainn. So má tá tú ag mothú go bhfuil tú ar an teorainn nó ar an, ar an t-imeall, nó lasmuigh den grúpa mór, sin an áit duit. Má mothaíonn tú go bhfuil tú lasmuigh, sin an áit. Um ihnen zu helfen, arbeiten Sozialarbeiter und Sozialpädagogen dort. Chun cabhrú leo, tá oibritheoirí sóisialta agus, now, a pedagogue, sin an sean-sean-focal ar múinteoir i ndáiríre. So tá sé síos anseo, Sozialpädagogen, social education workers. Aon rud le pedagogue sin pedagogy agus baineann sé sin le múineadh, rudaí á mhúineadh agus rudaí á theagasc. So tá múinteoirí agus tá oibreoirí sóisialta ansin. Wenn man Probleme hat, kann man mit einem Sozialarbeiter sprechen. Má tá fadhb agat, is féidir leat labhairt leis an duine sin. So sin an liosta. Ok, so sin just eolas daoibh. Anois, táim ag fágáil sibh. Is féidir libhse léigh tríd an píosa seo auf Seite 94, Leseverständnis, wie unser Jugendhaus mitten in der Stadt, ár teach óige i lár na cathrach. Léigh tríd an téacs seo agus an píosa sin agus nuair atá tú críochnaithe sin téigh isteach go dtí an OneNote agus freagair na ceisteanna. So cé acu de na gníomhaíochtaí seo a leanas atá ar fáil sa Jugendhaus? So caithfidh tú léigh tríd an píosa seo agus faigh amach an bhfuil, fan second, an bhfuil leadóg ann, an bhfuil billiardi ann, an bhfuil balla dreapadóireachta ann, an bhfuil ealaíona agus ceardaíocht ann, snámh agus damhsa. Agus ansin roghnaigh na freagraí ceart, dar leatsa. Ansin tá an club óige suite ar imeall an bhaile, fíor nó bréagach, fíor nó bréagach, fíor nó bréagach. So téigh tríd, brú ar submit agus ansin bhfaighidh tú an aiseolas ó sin. So nuair atá sibh críochnaithe le sin, tá sibh saor uaim don deireadh seachtaine, mar seo an ceathrú ceacht don seachtain seo agus déanfaidh sibh Gearmáinis 4 uair in aghaidh na seachtaine. Mar sin, tugaigí aire daoibh féin, leanaigí na treoracha ón HSE agus ón rialtas agus bígí slán sábháilte. Bis dann und bis bis Montag. Auf Wiederhören oder auf Wiedersehen.